Birlik cöremelerden qıymetlidir. İşğal etilgen Qırımda Moskva mahkemesi tarafından cöremelengen qırımtatarlarğa qol tutmaq içün aktsiya başlandı. Endi bir çoq insan içtimaiy ağlarda Birlik cöremelerden qıymetlidir yazısınen fotoresimler yerleştirdi. Böyle etip, olar adaletsiz tarzda qabaatlanılğan ve mahkeme tarafından cöremelergen semetdeşlerinen öz birdemligini kösterdi. Bu endi Qırım birdemligi başlatqan ekinci Qırım marafonı. Birincisi 2017 senesi olıp keçti, o zaman cemaat teşkilâtı Musulmanlar terrorcı degil ve siyasiy mabüslerge azatlıq şiarlarnen bir kişilik piketlerge çıqqan ve para cezasına ücüm etilgen qırımtatarlarğa cöremelerini ödemek içün yardım etmege davet etken edi.